So let me tell you about possibly the greatest love story ever. मैं लोकेशन नहीं बता सकता. It is not JB, no, it is not Shoja, but oh my bloody goodness. But this is almost like 120 feet ऊंची waterfall, and I cannot like मैं खड़ा नहीं हो सकता इसके आगे. मतलब वो उससे हवा जो बन रही है उसके ये हालत हो रही है. इतने it's literally crashing down. But नीचे पत्थर दिख रहा है. ये पत्थर. The rock and the waterfall. Always remember, it is the perseverance of the rock that will end the waterfall someday. Even if the rock breaks, it is still there. तुम्हारा इश्क जो है वो ऐसा होना चाहिए. ये होती है तासीर इश्क की, मोहब्बत की. वो पत्थर न जाने कितने करोड़ों अरबों सालों से ऐसे ही पानी खाए जा रहा है. But look at the beauty. वो खड़ा हुआ है अभी तक. Such are those love stories that might never get out. Ladies and gentlemen, Tales from the Hills, Faridabad. ये like oh my bloody goodness. ये ऐसे गिर के आ रहा है यहाँ पे.